Kurumjari Manuhuna Yangbira Punamu Ahamakta the Kishore Chandrawang Kim Chana Taram Okcheri. Manuhuna a 360-degree analysis of news and event tang as Equina Kanazagadoriba si 2014 December Tarik Mangada, Union Health Minister JP Nadana Hodokiba in the Danush Mission Hairiba Sigi. Ahan Batanga Wena April July 2015 da Loisin Matung asi Anisuba Tanga Wena Hodoliba in the Danush Mission Asiki Matanga. Hiring mission asi karino magi objective na karino magi challenging na karino haibazigi maramda kupna nanabagi namata khoi rectal election na leibiriba si ai hek right election biriba si state immunization officer oina thau pubiba Dr. TH Nandakishore ni Dr. Nandakishore putaram okcheri adu gai election right election biriba sina UNICEF ki consultant oina leibiba Arun Maitram ni tamorun basu taram okcheri ahan mada khoi Dr. Nandakishore ki khangjining si yes, for the viewer, we viewers sing yang liba sing sigi. Or in the Bahitare. How do mission introduce mission as a carino, have some Hana Tambutam? Mission introduce Habisi Sahi Ani Powagi Angang sing. Tika soon of a cup to Holdova. Sunta Tahodova. Adegi Miron be Nupi sing. Tika Tahodova sindo. Tiraga. Masing Tido Aga. Mushing the full immunization pura puri mapung panetika thadokpa amsung completely immunization na mapung phaba tika thadokpa gi national se immunization program gi India government gi tawdaba yadaba immunization program makhalamani okay ado hojiki introduce ki mission si hoi tika thadokpa ni budi haibire madala koina ma hangjaningi si hana so sugumba program si leiribani tika thabagi si daida anoba sugumba ma mission sima Tauda Yadabaki Tangai Padabamo if Sikari Degino. Masi Karihani Maram Yam Yamre India the Angang Popikisangsi, Sahi Mada, Crore Aniga Lak Humdra Mukpui. Masigi Manunda, Sahi Kudingi Lak Manga Mangadi, vaccine preventable disease, Degi Siba. Okay. Masigi Siba Simasing Sum Yam the Sibasida, India government Masi. Vaccine preventable oibanina vaccine kaptho agadi masigi sibasidi kanbe yagani haibagi aimda chithauba angangsing sungtha thahaudraba angangsing si thiraga tika thadoga moise completely immunized torga lena sing degi ngakthoknabagi aim ne okay amahan koi tamur no laksaningi si malem gi oini yeng matam do jiki koi gi vaccine na prevent to ya ba lena sing sina maram oiraga lay tabagi chang si India si Malay thakta yeng matam da kari phibam da lay din lobi India gi si almost 47 hai tare ang si bagi chang se ada hoji government of India na koi gi health for all hai tare mi khud bipum khudemuk se masa fana la hanna bi damakta koi gi masi fana hona bada koi gi next generation hogolai angang sing se koi yamna masa fana la nabi ade masi gi perspective se degi mission introduce se launch of bini koi 2014 gi December da adu ana phase loisin ge second phase ana hoji phobo gi koi all India gi as per record koi full immunization hai bada angang sing this vaccination to busi 65% bok lari koi reminding mayam si masini case up tori se mission introduce ki maroi objective ti masi case up drive oina special drive oina laga koi gi unreached population the lariba the inaccessible area da am difficult to hard to reach area da lariba angang sing si koi gi masi sing si reach out torga makoi hojik 65% lari next 5 years is da koi gi 90% da pukla padne masi gi objective makha da mission introduce si koi second phase na sathabani first phase da 201 district India gi identified tawi ma da koi Manipur district koi gi Chingi district mari have tare Senapati Tamenglong Ukhul adagi Chucham Pusiawe aduga hojigi second phase di 297 district India gi all India gi identified tawi masida mo koi Manipur district mari have tare Tampaki Valley district ahum Thobal adagi Bisnupur Imphal East then koi Chingi Chandel simu handak mo coop tarpa masi focus tarpa aduga hojiki 297 district si akoi phana masi target tok targadi almost akoi 89 lakhs general gum se masi miss away ba akoi all in the sahi khuding gi na angang hojiki 89 lakhs angang sing si akoi gi hojiki lai am phajagraba India gi one of the largest site are ko public health program ai tare in the world masi na akoi almost 2 crores 2.7 crore gum angang si akoi vaccinatory sahi mada ado masi torga su in spite of all this best effort
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯁ 30 ꯌꯔꯁꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡ 89 ꯂꯥꯛꯁꯀꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯦꯛꯁꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯟ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯠ ꯑꯣꯐ ꯄꯨꯇꯤꯡ ꯑꯣꯜ ꯏꯐꯣꯔꯠ ꯑꯦꯕꯜ ꯏꯐꯣꯔꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ 89 ꯂꯥꯛꯁ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯔꯤꯁ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ 297ꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯁꯠ ꯐꯦꯖꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯐꯦꯛꯇꯤቭ ꯔꯤꯁ ꯇꯧ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯜꯀꯨꯂꯦꯁꯟꯗ ꯑꯦꯠꯂꯤꯁ 88%ꯒꯨꯝꯕ 80% ꯃꯤꯁ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟꯁꯦ ꯔꯤꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯕꯖꯦꯛꯇꯤቭꯇꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯣꯟꯆ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐꯦꯖꯁꯦ Okay, tamo masdai da koi UNICEF ki role sina kari. तसेंग यूनिसेफ की रोल है ताकि अखोई कम्युनिकेशन है तारे हाइदी याम अखोई प्रोग्राम सिदी याम फजई तगुम सुंग मसी राइट मैसेज सी राइट पर्सन द अखोई रिच तौगम द तारगदी मसी की ऑब्जेक्टिव फंगोइदने and the mission international की ऑब्जेक्टिव दी लास्ट चाइल्ड इन लास्ट माइल अखोई लास्ट चाइल्ड एकदम एक्सट्रीम द लेब अंगांग दो एकदम आरापम फम द लेब अंगांग दो मधु मसी की सर्विस की होलकन द इम्यूनाइज तौरगा मासे यामना अफब अंगाम ओहनबदने हाइदी अखोइना इट इज यामना सिंपल ओइना अखोइना खनबे अंगांग अमा वंस अखोइगी मांगोंदा अखोइगी हाइतरे डिसेबल हाइब तारे मासी प्रॉपर्ली वैक्सीनेट तौदबा पार्शियली नत्रगा अनवैक्सीनेट तौतागदी मा डिसेबल ओइकांदा मागी इकोनॉमिकली फैमिली तो लेगदा बर्डन अदे सोसाइटी द लेगदा बर्डन अदुना मासे अखोइगी यामना हेल्दी ओइबा अखोइगी फिट ओइबम ओइदोनिना मांगोंदा अखोइ सोसाइटी की सोशल ऑब्लिगेशन मैम लाकांदा अनेस अखोइगी इनकम मैम डाइवर्ट तौरकान अखोइगी डेवलपमेंट फोकस तौगदबजु हेल्थ केयर डाइवर्ट तौरकांदा मदु लाकदब अखोइगी इंपैक्ट मैम सी मैम सी अखोइ सी येंगुरकांदा मी खुदंग से मसा फरगदी अखोइगी लाइबा कनोस मैम सी डेवलपमेंट सिनम गमदोने अन मसी तौनो होनबदा अखोइगी प्रॉपर कम्युनिकेशन म संगा कांदा हजिकी अनरिच एरिया से कवर तौबम संगे मसिदा यूनिसेफ ना अखोइगी कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी मैम डेवलप तौबी सिंपल एग्जांपल अखोइ अखोसी मिशन इंटरनेशनल फाइ अखोइ यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम से फाइ सी मैम से खंगगसु अखोइ कम्युनिकेशन गैप लेबिसने मरम कांदा मिसकंसेप्शन मैम थे सर्टेन पर्टिकुलर कम्युनिटी खर द दिकमेंट तो गेदा अखोइ पोलियो कापा लाक्तारगदी मैम से मागी पेरेंट्स ने काफनिंगदे मसा से काप यादे कई मरंगिनो हाइतारगदी मोय मसिदा अखोइगी फैमिली प्लानिंग की इंग्रेडिएंट हापचनग्रबने दुना मसि कापगदी आंगांग अखोइ हयंग वाय आंगांग पोक यारोय का हाइबगुंबा अदगी नुपी सी अखोइ हुजिक एज सुन एज मासी प्रेग्नेंट ओइबगा मा टिटानस सी कापथोकदमने अदो करगुंबा खरिन अखोइगी पॉपुलेशन खरद दिकमाय टिटानस कापगदी मागी मसादम चावने अदुना हयंग वाय पोकपदा नुपी दु सिगनी हाइबसी व मिसकंसेप्शन मैम लेबा द मसीगी अखोइ मिसकंसेप्शन से मसी ब्रेक तौबसे मसी क्रम क्रम स्ट्रेटजी सिनरगा मसी कमाय ओवरकम तौगदगे सिदा यूनिसेफ ना अखोइ तोंग लवे ओके am nungai matang da we doctor lakshaning si hojiki mission introduction is the piri ba magi vaccination se kari kari no karam karam laina no mana cover taw sim tang thabi hame simply mission Indradhanush si Indradhanush means akoi rainbow sini hoi rainbow si maju tare yau haibne maju tare si maju amamamga laina amamamga manahanba okay se laina tare hoi maju tare laina tare laina tare se makokti hauraga se diphtheria na khanau chapat pelina okay whooping cup wanda na khuba masi yamna communicable disease ngatani okay mi yamna che chinna yum ka macha ma mi myam leseladi whooping cup na ra di loina duine aduna tika thauda gi angam myam je su whooping cup na da siduine ko diphtheria chu chamani ma chu nuksita longna bani na mi do yamna chawung na taraba yum le kari phatraba ka macham de mi myam leselagadi diphtheria chu lok tin nuksita chatpani na na khraga khanau chaphat khraga adi ma narga da tokte ma di magi complication heart ta kai loi sok pai hoi admai tawdana hemophilus influenza chu mi yam leiba adi kungna taba yum lei kari phattaba tika thaudab angang chingda nuksitei longna bani na moi so dum nagan be yab adi hemophilus influenza chi ngasai gi brain yauhragadi meningitis toroga sen basu yaba che se changa ga pneumonia na halaga dum sen basu yaba adugum laina sing laina tare diphtheria whooping cough tetanus polio na mayam na khangna ba se crippling disease adigi tb childhood tb adigi se hepatitis b mayam na khangna di measles like thokpa taret chi da maroi na sai se taret chi da base torga laina taret sing ji tika tharagadi nakpa yai haina ko adu mission Indradhanush adudagi hawdokhibane ba adu hujikti laina khara ngakthokpa ngamba ko hemophilus influenza chi akhoi gi state ta hawdri
adu oiraga su akhoi ju ngasi dagi di hogre Okay, second phase. second phase dagi di ngasi dagi di hogre hemophilus influenza yawba adagi Japanese encephalitis laina si India gi state khudimok to loina tokde identified state identified district kharada Japanese encephalitis ki vaccination se tawe bako akoi gi su Tamenglong ga Ukhrul ga walhore moji campaign taw kan moji endemic zone natte na case laiti haidana India government identify tawda begine tawraga di mosu kapthuk pagi provision lakaduina duga koina tawbiyo haibi su request leire ada laina ma panjigi tika se khoi manipur de hujujik leire bane adana mission Indradhanush gi MD se ngasagi kanu si India gi su leire India gi si 65% ni 35% kaphau de si sina sian bane masagi chahi me lak mangam ma sian si Okay. adana 35% si chap mana do se ngasai jo koi khana bde yaw gre India gi si se last 30 sida 65 kanum yori ade di chahi me da protection rate se full immunization se manga gum chatle manga gum chatle manga chala di se akoina 90% and above hairi se masi yobagan da chahi si yam changa duri adana special immunization drive yaw dragadi akoi kuina changani chahi khuding angang meyam sidokradi akoi burden se hen yamani haidana ko adidagi hawdok khibne be mission ni denu se Okay. akoi gi Manipur gi su se Manipur gi se full immunization se 54 de leba akoi meyam chang honari se 54% Rate se ai tari. India gi na 65 ni ko akoi Manipur gi na se 54% de le ado ide another se 46% na ko sitika thadri adu district khara de Imphal East West yam thai 70 to 80% thai tika se Imphal East West se adur so Imphal East kadabu yaur ino ada mission Indradhanush ge site selection je yam thaba da su chatti yam lap da su chatti karigino the last 2 year the laikup thokpa akoi medical gi di load pe yadi tika ba thahok draba laikup thokpani khangde whooping cup thokpani khangde diphtheria nabni khangde thorkane Hoy. adu last 2 years sida laikup thorpagi case thengaraba adugi jaga do mission Indradhanush so yorkane Okay, sai ahamagi 201 sida. 201 se Okay. 201 sida kesina te 201 high focus ne high focus idi khare hena sathin da chokpa jaga sing Hoy. haibidi tika thabada khare hena yamna waloba 50% yogdaba handaki medium focus sina 50% di yoba adu 50 deni 60 bhumun da mai full immunization se leire hai si jaga sina medium focus handaki second phase tawdusi adu hanagi duna district mari hanagi duna high focus diksi khara hena sothaba Okay. jaga sing adana khoi gi Imphal East yauri do dugini Imphal West su mathangi da yauri haninga lite kaino da Imphal West su asai gi mayan phana sai de measles thoki Japanese encephalitis thoki Hoy. iro maijau do kari thoki bugo Hoy. tera daga thoki bugo madan mathang da se nakraba Imphal West su yauri haninga lite achievement gi yengro di is good ko 70 to 80% 90% akhoi target tawrisi iralen yobu yai bugo target tang hata chatte hata golap di asai sida measles epidemic tawi Hoy. adugi reason adum yorkani measles epidemic tawba measles case thorpa case ma thorpa vaccine preventable disease gi di aku epidemic in lowe Ano Dr. Masigi mode of operandi haga koigi thadokpagi mong se koigi yum da chalaga tawbiri brandragana clinic ma mayam commonly hanga tawibra. masi akoina hana koi se kano identify togini se asa natraga ANM moi tanarga angalwadi worker moi tanarga head count no hujiki measles thoki jaga se sigi around 1 kilometer gi diameter se moina head count han tok thoni head count tok thupa sida adegi due list preparation moi gi tika thauda ba angang se chi thaudo khoto je moi am semani adugi matungina koi immunization session je leptuine ko immunization session je ekta yum chalaka kapadi kapoi Okay. kano da immunization session side am khan gi ne session side se krai do bi ya have da ngai gi asa gi mayum oi bi ya angalwadi center oi bi ya adegi jaga du da se koina se ate later ga su NGO do oi bi ya adegi koi local du gi leader gi mayum do oi bi ya club to oi bi ya school do oi bi ya Okay. adana masi tarokan de session side identify tarokan da madi jaga du de vaccinator chalaga asana mobilize taroga adugi se mayam na punjalaga immunization campaign si tawdine bako drive si tawdine adana ngasai na koina national gi sulora koi Manipur so 90% aim tawse karhino haibda
अतोप स्टेट कंट्री मैम डेवलप कंट्री मैम से 90% अब ने मोन ट्राई तौरी से 90% अब अखोई सु ट्राई तब गमगदे अखोइद से वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज में थोरगसु मदुना एपिडेमिक थोएब एपिडेमिक थोनदनबगिने अखोइना 90% ने अबकी अखोइना मिशन इंद्रधनुष टारगेट थमिबसिन adana ngase agoi tok te swai da matang sta wi break mtang lo je break ke matung da hari ba immunization ji matang sta lei ba magi challenges mayam adu ko mutang handa nei je ke keep watching manu na break mtang lo je ki break ke matung da manu na yeng bir ba punu mapu amuk hana taram okchari matang da koi tamuron da lakse ningi se despite all the effort akoi na high bd koi gi masi analyze tawdana evaluate tawdana mafam do khangdok tana identify tawthoga masi da tawsi khoti high bagi magi plan di yauri plus monitoring yauri however aduma oidina su ngasi akoi na sigi second phase si hawdo pada akoi na taja gi basi first phase da yaw gi ba koi gi chingi district singsi the only 55% covered tawmu ngami hairi adun dini sai gi myth akoi gi sai gi sigi adu ka forgade adu lakani sidi akoi gi dharma ga chana chana de akoi gi chanami gi wang badani hai ba sing si khatana tan atopa kai kai factor di leiba yamse program ni haidi partially vaccinated tawba natraga never vaccinated tawba angang amana akoi gi 6 time higher risk leiba cv chang se magi akoi vaccinated tawdragade ana afaba program oitaga su akoi manipur gi context am program na masi implement on the we face so many challenges haidi first and foremost akoi gi law and order the unpredictable law and orders the frequent ban strike aduna masina akoi tawgudo sel singsida yamna hamper oiba number 1 number 2 mission ranos ki amd yamna hard to reach area akoi gi transport public transport from khongna 6 hours 7 hours travel tawga sakada from oiba the sing from the chatlaga akoi gi help front line workers aitar anm sing asa sing the anganwadi workers ma'am sina from the chatlaga akoi gi hojiki area do reach tawdoni masigi transport ka aitare masigi movement is the akoi sumaina akoi local akoi socio economic condition aitare hojiki lariyo ma'am sina akoi achouba akoi gi challenges amoi masi ma'am sim face tawba again hojiki inaccessible area si yonglam hona ba masina akoi gi masigi programs achouba akoi gi challenge ama di ohle okay ada sagi mobilization gi wa si thamraga second thing gi myth on library ba library se sagi si de koi ka chatna de koi da tawai de haiba mayam si how do you think masi kind of break to masi da ne koi gi front line workers ai tare assessing and wari workers sing gi role se adu matik importance ho iduna when mission introduction holding ai da koi series of capacity building hai sare sensitization mayam tawi media sing tawi ade doctors sing tawi nurses sing tawi adagi masi mayam se da kan da ultimately koi gi community da koi gi direct contact to the assessing sin aduna assessing sina house to house visits ala kanda mi sing say da koi gi interpersonal communication have that ipc to kanda ma koi gi myths misconception ma'am see koi clear to ba then koi gi people started changing their attitude aduna hojiti adumai khalam ba sing see certain pocket to your community sing see attitude se slowly now they begin changing adumai na to kanda koi mission indonesian ki masi koi gi aphaba ka itare positive change positive development khale adi example namana koi gi fast pace da koi yam interi haitare tamilong yam senapati gi yam interi koi gi inaccessible area ma da koi na monitor sa matam da koi gi family mayam thene family singsi koi gi macha tare suramba manga sumba ayamana family planning concept ki kanodi amata lemdre manga suba tare suba adigi in one area in chosampur koi gi family mana angang 18 suramba 17 suramba su thengna reba ado hangu kanda immunization de amadu tom deba ado hojiki mission university si tawbo si tar kanda moi si tholaga immunization gi tholeba angang chei manga suba immunization tawba yagadra ani suba tawba yagadra thola kanda immunization gi ka khogi mission university na sigi tika ka babagi dong sa ma am se pi gi ba aduna akhoi maruina masida darka ta di akhoi word of mouth haitare masi kanana ngamgada gai targeti print electronic media gi matata akhoi frontline workers sing se masi gi role si amna importance hoiba aduna basically moina backbone masi gi program sigi successful and base mathang na sandok pi ba haitare chin wa hai oina sum sandok ki biduna kwai best adu da koi gi lady ba sai gi thaja da ba me si gon bangam kan ha yes ya pa yes
खितंग आई कनम गा हाजी हाई हाई अकोई की साइट सिलेक्शन की मतंग दसु को से सब सेंटर दु नर्स तागदम ने नर्स इन द फॉर द लास्ट 3 months ताद्र टिका थाबिद्र होय अदगी अकोई की फिक्स इम्यूनाइजेशन सेशन जिंग से था हुम भान टिका थाबिरक्त्र नर्स सुटी लोगी बने खंगदे अमने नि खंगदे नर्स लाक्तने टिका थाद्रेना one of the factor ne one of the factor mo oini ne aduna masigi jaga se akoina keno da front line workers leitragadi kana thane akoini side law si yadamni na aduna masi one of the factor ni aduna asagi amu public sing china ko 54% dam tika thaya si masigi reason karin hoide public si khangde hoy awareness laina si maram da khangdre adigi tika thabe kana be maram da khangdre adu maram buna से लाना मीना हाइजन रोंग कंसेप्ट सुम खन लेरे अद मसी रोंग कंसेप्ट से लोकटोक से हरगदी लेना जी मरम दा कोइन पब्लिक ता अवेयरनेस कैंपेन और अवेयरनेस मैसेज पिबम थुए एग्जांपल पोलियो हरे लेना से वेरी डेंजरस क्रिपलिंग डिजीज हाइने पोलियो से कमाइना संदु हरदी पोलियो से अनाबा मी अमदगी मागी मथी दगी इसिंग द तागरग नत्रग हाइंगना मथी दगी चान चिंजाक द पोरा कोइना चासल कंद पोलियो से नादुइने अद पोलियो से नालो हरगदी अखोय करिसन इसिंग अरुब अदे ngasagi लेट्रिन सैनिटेशन फजब लेनुको लेट्रिन सेंट्री लेट्रिन करगी साबु को मैम से दरकार ले मदु ngमदब जगह देदी इरालेन टिका थारगदी ngak pangami हाइबम लेरे अदुगी सुमतकता वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज मैम से था तरुक की मतुंग देदी था तरुक तेन चही अहुम बगी मुंग याम नागले अदुना था तरुक फादरिंग से मागी ngase प्राइमरी सीरीज फर्स्ट डोज का पर सेकंड डोज का पर थर्ड डोज का पर से था तरुक सिमरम द लोइन वा कोइन मेसेज बिबम तो कगिनो दंग सागी था तरुक की मतुंग देदी ममा न पिरकपा आंगांग दु प्रोटेक्शन पीरिबको पोकपदी यावजरपा प्रोटेक्शन इम्यूनिटी से था तरुक की मतुंग दे टेपर डाउन चखिनेबा डाउन चक्र मतुंग से ngase पोलियो और हेपेटाइटिस बी और यदि हिमोफ्लुएंस सिम्बल लोइन नागल लेबको नागन बनिन मसी था तरुक सी यावदुंगे द कोई वैक्सीनेशन तोकथोकपा मसी को मतंग को हंगजनि बमा मसी थादोक रे जे कना कना को ये हानना कोई चमचम डिस्पेंसरी दे क्लिनिक ने खंग दे हॉस्पिटल खंग दे दुगा दुम बम फम द इम्यूनाइजेशन तौरगा लेबा मी सिंग सिसु हाई रिव न्यूज की मिशन सिदा कापे बसी थादोपम चंगी ब्रांड रना हु आर टारगेट कना कना नो मसे मरुइन थादोरिस टिका थाबसे मरुइन ngasai aina haijigibdu टिका थाबसे कोई के अंगांग चही अनि मखा थागदुर मी से ना कोई नर्स ने बको एनएम ना अद चही अनि की मखा अदु ngasagi se हाना थागी हो सम थागा ब हाना थागी बोदी थादर से थादर से मा ngasagi series du फजन सुगरगदी अदु दना मसी aina ngasai थागद से कोई deputy 1 2 3 penta 1 2 3 penta ना कोई ngasi मसे हवे बको pentavalent ना pentavalent जे केसुनते penta हदि मंगा हाइबने बा लाइना मंगा गी ngakthop ngam tika amutang thabada laina manga ngakthop ngam haibine masi so ngangai sa koi gi leirabane koi sid hidak ti laktan leibine koi preparedness kitang wat padigi ko haudabane badu ngasi di koi haugre ba masi di yaur se hana yaurum ba se diphtheria se whooping cough tetanus adu matakta hemophilus influenza adigi ngasai gi hepatitis b si so koi sid yam nagale ba kana thangnari ba country Myanmar se very high endemic area ne aduna asigi boundary se very high endemic area ne aduna high risk aside low emission in the hepatitis b tok de biadi and hepatitis b is changragadi masing message pi so khoi darka le mama pa singda hepatitis b se ek pok padangari hapta ama de thamai mun da cha perinatal ka webe je hapta mung da angang de changthok kragadi angang je khudak tabdi siroi chronic carrier on khani adigi chronic active hepatitis na chahi phading de jaundice thap na ga thun sig bisu hai natraga na chahi hendo kana ma khale ga liver cancer na siduine hoi adugum mayam si public sing de khangan bam changi awareness people ma changi awareness people changi tamu ko lakse ningi si yes 55% covered taw kore first phase ta ko ge health section sa lemong 45 sing si masi amu na cover taw pa ya ba gi madu mission si da ma gi kanu lei bi provision lei kamai ta misa si hozik akoi gi mission rose ke amfaza program di hozik akoi doctor da hangi bi the supplement of na masi gi main target ti sabi gre below 2 years tani haida again masi namu akoi na masi gi geographical location mu thita ga di yam inaccessible oi ba akoi mi na chana bangam da ba ade yam na difficult to reach akoi na yaw bu dai lai da pham da le ba mi mayam dune na masi da micro plan na ma taw khoi masi mission ro so ding da na pham du gi sub centers da lai ba khoi ANM sing doctor sing PC da lai mayam duna micro plan na toy ma gi jaga si da angang
क्या लेबा अदगी मिशन इंद्रधनुषना मिरोन भी आगाम मिरोन भी नुपी सिंह मु कवर तोइनी मिरोन भी क्या लेबा मु खोसी अखोगी चुमाइना हॉस्पिटल चलगा अदगी पीसी द हेल्थ सेंटर चलगा मोसी इम्यूनाइजेशन तौब्रा तौदब्रा मसी मैम से लोइन बक खंदो कांदा मोइन लिस्ट अमा खसेमनि माइक्रो प्लान सिदा मसी मैम से टारगेट तौ कांदा मखोगी यामदा मेट्रिकुलसली मोखोसी मु टारगेट तौदोनी द वंस मसी योगी मफम से अखोगी मथंगी अखोगी इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम से याहलगा रेगुलर ने याहलगा रिलीज तौदोनी अदुना मसी फजना चथा तारगदी सस्टेन होइन चथा तारगदी होजिके खोइना यहुदो परसेंटेज मदु यौबा ngamnabagi strategy mane hojiki mission da kan haitai loisalapza doctor dagi khoi gi viewers singi damakta hairiba khoi gi mission or mission sigi tangna mana tragasu vaccination ki immunization ki matang sida bibining ba message am tang bibiro mama papa oibisingna masagi masagi angang jingji gi khanbiraga हाइरिबा वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज मयाम सिंगसिदगी कन्नबगी दमकता ngakthoknabagi damakta नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल द पीरिबा शेड्यूल दुगी मतुंग इना चप चाना टिका थादोकपियो हाइबसी आई मयाम हाइजनी ओके तमोगी जुम तंग कई मैसेज पिबिनि बले आई मैसेज होनदी एवरी चाइल्ड इज प्रेशियस अदना हाइबा प्रेशियस चाइल्ड सिंगसी मखोसी मसा फन मैसी अखोई कलेक्टिव रेस्पोंसिबिलिटी चंगी फैमिली अदगी सोसाइटी अबदे अखोई नेशन मसी मैम से अदना मिशन इंद्रधनुष सी अखोई कलेक्टिव रेस्पोंसिबिलिटी एमा लैरगा अखोई माइ पाकदरबिना मिशन इंद्रधनुष सी माइ पाकन होनबदा अखोई चथदुरिबसी अखोई टिल जनवरी एवरी 7 days in a month अखोई 7 days 7 दगी होरा 14 एवरी मंथ खुदिंग चथदुन टिल जनवरी बॉक्स एदना मसी की पेरसिदा अखोई लरिबा खुदिमक नाइ तारे अखोई कम्युनिटी लीडर्स सिंग सिविल सोसाइटी सिंग गवर्नमेंट की ऑफिशियल सिंग द स्टेक होल्डर्स आई तारे लाइन डिपार्टमेंट नॉट ओनली हेल्थ डिपार्टमेंट अखोई सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट एजुकेशन डिपार्टमेंट द ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट हारी मैम से लोइनबक अखोई इन्वॉल्व तौरकांदा अखोई मसी माइ पाहलगदी अखोई प्रेसेस ओइबा अंगाम खुदिमक से यामना हेल्दी ओइबा चाइल्ड सोसाइटी सिक ओइगने नै खंदे याम बस वाफकलोनी तिनजंग गाइजंग दबा कुनायमा सेमगत के हाइबा तारगदी मिरोन बी अदगिदी अंगाम हारिबि सिंगसना मेल रोन नि मुखैना ओरकदौरिबिना मखोइ सिंगसी मतिक चाना हाइबा तारे लैरिबो खुगी टिका थादोकपगी थबक थरो मसी मतिक चाना मसी मतम चाना तौबिहौ अदुगा हारिबि टिका से था मतमदा सी तौगनी दैदि यामना कोइ कॉमनली खन्नरिबि टिका थागोदि लायौ हौगनी आई सेनबो ngमोय मदु आई पुथा ngमोय हाइबा अदुगुम थाजनबि मयाम से थादो पिनरगा हारिबो जे इंडिया गवर्नमेंट पाइखा लैबा सिगुमबा मिशन इंद्रधनुष की अखोई की खुदोंग चाबा से लौबियो हाइबा मैसेज नि केस नि थंबे से याम नुंगाजी तमोर नमनि डॉक्टर नानि किशोर लेंबि तनगा सिमन हुनगी तवरा मसिदा मपुम फान बि दमता गेस नि पमु कना थागा जो फोंदो चरी लोनमा येंबिर पुनम किजु ngasi ओरदि काना नबि आथिंगे जै कुरुम जै